Assalamualaikum. Hai semua, salam ceria dari Kak Su. Apa kabar? Semoga semuanya sehat-sehat saja lah kan? Oke, kali ini Kak Su ingin berkongsi tips cara-cara Kak Su merawat hati-hati agar tetap tumbuh subur dan berdaun lebat. So, kalau korang berminat boleh terus ikuti video ini sampai habis ya. Siapa yang di sini tidak kenal dengan hati-hati ini? Rasanya tiada kan, semuanya kenal dengan hati-hati. So, kalau korang tahu, hati-hati ini selain daripada hati-hati di negara luar, dia ada nama lain, yaitu kalau di Indonesia, hati-hati ini dipanggil Miana, dan di negara barat pula dipanggil Coleus. Jadi siapa yang ada membelah pokok hati-hati ini, maka you all adalah antara orang-orang yang beruntung. Tahu sebab apa? Sebab bukan sahaja daunnya memang cantik, tapi hati-hati ini sebenarnya adalah obat herba yang boleh mengobati macam-macam jenis penyakit. Antaranya boleh dibuat obat bisul, haid yang tidak teratur. Selain itu dia boleh mengobat demam. Cuma di perkongsian kali ini bukan Kak Su mau bahas tentang cara buat ubat. Kak Su cuma berkongsi tips cara macam mana Kak Su jaga hati-hati. Dan ini adalah contoh sebagian daripada hati-hati Kak Su. Oke, tips yang pertama, hati-hati ini harus diletakkan di tempat yang terkena full sinaran matahari. Sebab dengan cahaya yang cukup, warnanya akan lebih terang dan menyerlah. Akan jadi tambah merah macam tu. Kalau kuning dia jadi kuning pekat ya. Jika hati-hati kita disimpan di tempat redup, warnanya akan semakin pudar dan akan lebih kepada hijau-hijauan. So itu adalah betul ya. Kalau korang tidak percaya, mungkin you all boleh try. Ya. Tapi memang macam tu, kalau kita simpan di tempat redup, dia punya color ni tidak berapa menyerlah. Tapi kalau di tempat panas, dia akan tambah cantik. So selain daripada tu, bila kita dedahkan dia kepada cahaya matahari yang full, hati-hati kita ini lebih terhindar sebenarnya daripada masalah penyakit daun, iaitu hama putih ataupun ulat-ulat yang memakan daun. Tapi untuk penjagaan rapi, bolehlah korang spray hati-hati dengan racun serangga setiap 3 bulan sekali. Tapi kalau Kak Su lebih suka guna racun organik yang Kak Su buat, sebab lebih selamat. Lagipun Kak Su ada belah kucing, so sebab itu tidak amalkan racun kimia untuk pokok. Kucing kan suka main-main di pokok bunga, untuk safety lah. Racun yang Kak Su guna pula adalah bawang putih yang dikisar halus bersama cili. Tapi berkenaan dengan bajak ni, nanti Kak Su akan kongsi juga di next video yang seterusnya, macam mana cara Kak Su buat dan macam mana cara guna. So supaya you all tidak ketinggalan informasi dari Kak Su, sila subscribe, like dan share channel ni. Seterusnya you all boleh tekan tombol lonceng supaya boleh mendapat info-info terkini dari channel Kak Su tau. Dan tips yang kedua pula, penggunaan bajak. Sebenarnya habitat hati-hati dia tidak sangat memerlukan bajak. Hanya penyiraman yang konsisten serta pencahayaan yang cukup sudah sesuai untuk hati-hati tumbuh subur dan rimbun. Tapi jika you all ingin membajak juga boleh, dengan syarat jangan letak bajak yang berlebihan, kerana pembajaan yang berlebihan pun boleh membuat hati-hati kita akan layu dan mudah mati. Sebab itu Kak Su sendiri lebih suka menggunakan bajak organik yang dibuat juga ya. Kak Su memang lebih kepada bajak dan racun organik. So, yang seterusnya, tips yang ketiga pula, untuk mendapat hati-hati yang rimbun ni, kita harus rajin memangkas ataupun memetik dia punya pucuk agar cepat bertunas baru. Tapi jika hati-hati itu baru dibeli dan mau pindahkan ke pot baru, ada satu cara lagi. Sebelum masukkan ke pot, you all harus memotong akar yang terlalu banyak. Kurangkan akar tu ya. Sebab akar yang terlalu serabut dan banyak akan membantutkan pembesaran hati-hati itu. Tips yang terakhir ialah media tanah.
Hati-hati, ini tidak sesuai ditanam menggunakan tanah liat, nanti akan terbantut mencari makanan. So harus ditanam di media yang agak poros. Media tanam yang Kak Su gunakan ialah tanah kompos, kokopit, tambah sekam padi dan sedikit pasir. Campuran tanah ini adalah sangat poros dan tidak menyimpan air ya. Sebab habitat hati-hati itu sendiri dia tidak sesuai bila air yang berlebihan. Jika terlebih air, batangnya akan hitam dan membusuk. Ini akan membuatkan hati-hati kita akan layu, lama-kelamaan akan mati. So, jika you all sayang hati-hati, mulai sekarang cepat-cepat tukarkan tanahnya dengan tanah yang poros. Apapun jenis tanah yang korang guna sebenarnya boleh. Cuma yang penting tanah itu poros dan tidak menyimpan air, supaya akarnya senang berkembang biak. Oke you all. Dan ada satu tips lagi supaya pokok you all rimbun macam ni. Di dalam satu pasuk tu you all boleh tanam beberapa batang, boleh cucukkan beberapa batang pokok hati-hati, 1 hingga 5 kah macam tu. So setiap kali dia tumbuh, korang petik pucuknya supaya dia merimbun. Oke. Untuk setakat ni, ini sajalah perkongsian dari Kak Su. Semoga you all dapat manfaat daripada perkongsian Kak Su kali ini. Jikalau ada yang tidak faham, boleh bertanya di ruang komen dan nanti Kak Su akan jawab satu persatu persoalan you all tu. Diharapkan dapat mencobalah tips-tips yang Kak Su kongsikan. Dan semoga pokok hati-hati korang sekarang tumbuh dengan rimbun dan cantik ya. Selamat mencuba. Terima kasih kerana menonton. Kita berjumpa lagi di next video. Bye.